Qaib dua. Saib na, kuv cov taum tawg paj xim liab liab li no. Cov taum no taum Meskas na, es tawg cov paj xim liab tas zog. Cov no mas thaum nws txi mas txi tej pluav luaj nkaus li ob nti ho ntev li ib dos ntau. Mas koj muab nws coj pais hlais hlais kib xyaw nqaij mas qab thiab nws muaj nqaij tuab tuab heev na. Es cov no mas kuv yeej cog txhua txhua xyoo li os, tab sis tej lub noob taum luaj nkaus li ntiv tes rov qab tiag lawm, loj kawg li na. Ho cov pem no yog taum rau nreeg, twb nce ntau nreeg tab sis tsis tau tawg paj li. Tsis paub hais tias yog ua cas nws tawg paj qeeb ua luaj li cov niag taum rau nreeg no na. Muaj tej tsob no thiaj li nyuam qhuav pib tawg paj me me xwb na. Xyoo no los kuj zoo kawg li thiab. Ho cov pem no yog taub na. Cov taub no es xyoo no tshav tshav ntuj thiab zoo nkaus av, cov niag av no yog av sub zeb xwb es nws tsis tshua. Yog hais tias thaum koj cog rau lawm no ces yog ntuj los nag no mas nws zoo zoo heev os, yog tias ntuj tsis los nag no ces nws tsis zoo lawm, qhov tias cov niag av sub zeb no nws tsis tshua xau dej. Ho cov pem no ces yog pob kws na. Ces cov pob kws no zoo kawg thiab os, twb txi kiag kuv qhov tsos lawm, kuv qig taub tsawv thiab na. Ho muaj ib co tom no lawv twb pib txhawv ua ua npaug tuaj lawm. Ces tej zaum lub xya hli no ces ntshe tsis tau txog lub yim hli ntshe twb laib noj ntag hos cov no na. Zoo tsawv thiab yom. Kuv ua ib nyuag qho hais tias me me no los yeej ntau tsawv thiab, nyob rau ntawm kuv qhov rooj sab pem peb yoj na. Ces kuv yeej cog txhij cog txhua li, cog pob kws, cog dib, cog taub, cog taum, cog kua txob, cog txiv lws, cog txhua txhua yam uas yus xav noj li ntag os. Ub, ces tshav ntuj kub kub li, tsam no tshav ntuj kub kub li lawm. Lub hnub mas kub zoj ntxoov zoj, kub zoj ntxoov zoj li na. Cov niag es zaub tawg tawg paj hauv no yog dib na. Cov niag dib es tsis loj thiab tsis qhau hmab li. Ces xyoo no tub tub nkeeg ces tsis ua tib zoo cog ces cog ua dog ua dig. Ces tsis zoo li na, tsis paub saib puas tau me nyuam quav hnav dib noj. Ho cov ntawm no ces yog txiv lws. Ces txiv lws ob peb tsob no kuj zoo tsawv lawm thiab, twb tawg paj zom zaws ua me nyuam quav nas nplog ntia lawm, twb yuav tau noj tiag lauj. Ho cov kua txob ntawm no lawv twb tawg tawg paj thiab lawv twb txi txi lawm os. Lawv tawg tawg paj lawv txi txi zom zaws lawm. Ces yuav tau noj tiag thiab na. Muaj tej tsob paj qaum ntuj na, paj qaum ntuj no. Oh my god, cov muaj kab muab cov nplooj paj no noj cuag no thiab na kab. Ces xyoo no mas wb muab cov niag quav qaib thiab quav nquab coj tuaj tso rau cov niag hauv paus kua txob na, ua rau kua txob tseem yuav luag pais kaw laws thiab na. Es muab ntau dhau lawm ces wb tsis muab tov av li na, cia li yawm kiag cov niag quav nquab coj tuaj tso kiag rau cov niag hauv paus kua txob, ces muab kua txob cog kiag rau hauv xwb ces, yog ua kua txob cia li pais kaw laws zom zaws es cia li tsis zoo tuaj li na. Ces tsam no lawv mob laug lawm ces lawv mam li zoo tuaj ces nyuaj li zog lawm. Cov ntawm no yog kuv cov txuj lom ua fawm noj na. Cov txuj lom ua fawm noj, kuv cov tshuaj qaib, cov peb nyuag tsob nyob ntawm no. Txwj pom zoo no xwb na. Ho kuv cog peb tsob zaub qhwv rau ntawm no. Cov zaub qhwv ntawm no es yog kuv yuav tom tshav puam los, hom no yog hom zaub qhwv es lawv hais tias caws caws no na yom. Tab sis xyov coj los cog nws kuj zoo thiab, tej zoo qhov tsob xwb, qhov tsob tsis zoo li thiab es tsis paub yog cas tiag. Ntshe yog qhov av tsis zoo lawm los los yog cas, kuv kuj yawm av dub yam nkaus los tso rau thiab. Cov no yog kuv cov zaub Mes Kas na, kuv cog ib co zaub Mes Kas zoo no thiab kuv cov xa lav no tsis muaj twg noj li, tsis muaj twg pab noj cov xa lav no. Ho cov dos nyob ntawm no los kuj zoo kawg thiab, tsis muaj neeg noj li. Me nyuam qaib, koj mus qhov twg os? Los pem no. Kuv tus me nyuam qaib no yog tus caum caum kuv qab ne. Kuv mus txog twg mas nws mus txog twg li. Ua tsaug coj nej los saib li no xwb es ua tsaug ntau cov me phooj ywg sawv daws. Sib ntsib dua na.